Hola Sala de 5, hoy vamos a enseñarles a armar un juego tradicional, un valero. En este caso necesitamos un tubito de rollo de papel higiénico y, como teníamos disponible, lo pintamos con acuarelas. Pero si no tienen, fíjense que con otro motivo armamos uno con lápices. Con ayuda de un adulto recortamos las patitas de un cartón de rollito también y necesitamos una piola o un cordón viejo. En la punta le vamos a hacer una mosquita y de un lado va pegado y del otro lado va abierto porque va a ser la boca del sapo. Fíjense que los ojitos los hicimos con un cartón blanco y un puntito negro en el centro. Es muy simple y así es el valero terminado. Ahora tenemos que jugar.